Och mir soen dem Här Statsminister an den aneren zwee Ministere Merci fir hir Deklaratioun. Den Här Bettel huet seng ugefaange mat enger Déclaration d'amour fir den Dateschutz. Dat ass eng gutt Saach an dat ass dann och de Leitfuedem vun eiser Diskussioun. Manner gefall huet mer, datt en sech net konnt empêchéiere fir nees vun Ënnerstellungen a vu Parteipolitik ze schwätzen. Dat ass einfach net richteg. Dem Alex Bodry säin Mea culpa, fir et emol esou ze nennen, oder zumindest seng Feststellung vun der Realitéit vu graven Dysfonctionnementer huet eis do besser gefall. Muss een einfach dee Constat klipp a kloer maachen. Den Här Bausch huet nees geschwat vum Optrag un d'IGP, deen e ginn huet. Mir mussen éierlech soen, mir hunn doranner kee grousse Fiduz. Well mer zimlech iwwerzeegt sinn, ouni dat haut ze wëssen, datt d'IGP selwer Zougrëff huet an hëlt op déi kritiséiert Datebank. Dir hutt geschwat vum Optrag un d'CNPD. Ech muss lech éierlech soen, mir hunn do kee ganz grousse Fiduz, nodeem déi Leit an der Kommissioun op klipp a kloer an einfach Froen, déi de Gilles Roth gestallt huet, net wollten oder net konnten äntwerten. Nee, kee Fiduz, kee Fiduz, dat ass ganz richteg. De Minister Bausch huet mat Recht geschwat vun Dossiere bei anere Verwaltungen och, wou muss méi dra si wéi am Casier. Dat ass eng Realitéit. An och bei der Police muss méi dra sinn wéi am Casier. Et geet ëmmerhin ëm Ermëttlungen, dat muss ee klipp a kloer soen. An et geet absolut net drëm, der Police hir Aarbecht onméiglech ze maachen. D'Justice huet Dossieren, do soll keen Zougang hu vu baussen. Ech erënneren un de Secret de l'instruction, dee leider Gottes vill ze vill oft violéiert gëtt, och aus Kreesser vun der Justice. Mee hei wier jo dann Tor und Tür op, wann all Mënsch kann säin Dossier froen an e gëtt gewuer, datt Enquêtë géint e lafen, vun deenen e bis dato näischt wousst. Et gëtt e Secret de l'instruction an et muss e Secret de l'instruction ginn. Besonnesch grav fannen ech d'Dysfonctionnementer am Juscha. An ech fannen do dem Minister Braz, ech hat schonn eng Kéier d'Geleeënheet dat ze soen, seng Attitude e bësselchen naiv, fir ze soen, dat ass e Pouvoir à part, déi sinn indépendant, domat hunn ech näischt ze dinn, mir loossen déi hir Zopp kachen. Neen, dat ass net richteg. Och d'Justice ënnerläit dem Contrôle vun der Chamber an och d'Justice huet, ënnerläit engem Ministère de la Justice. A wa grav Dysfonctionnementer an der Justice sinn, dann ass duerfir och de Justizminister responsabel. Jo, d'Justice muss Donnéeën halen, dat ass jo ganz evident. Mee däerf se egal wat halen? Däerf se et egal wéi laang halen? An virun allem, däerf dat egal wéi benotzt ginn? An ech mengen, déi Fro si mer eis heibannen sou zimlech alleguerten eens, datt neen. An et goufe jo konkret Fäll genannt. E Mannerjäregen, deen an der Policeschoul opgeholl gëtt, wou zeréckgrëff geholl gëtt op Donnéeë wou en nach mannerjäreg war. An an der Philharmonie, wou e Gaascht net ageluede gëtt, wou Saachen ugefouert gi vun enger Affaire classée, en Entretien d'embauche vum Här Fürst, wou zréckgegraff gëtt op Faiten, déi nimools poursuivéiert gi sinn. Dat ass absolut inakzeptabel, dat däerf net sinn. An et geet net dermat duer, Dat ass dat, wat ech wollt den als Message eriwwerbréngen, dat einfach elo haut festzestellen, ze soen, mir musse légiféréieren, mir musse Rou an den Dossier kréien an à tête reposée légiféréieren. Mä neen, dat do si Sauereien, déi mussen direkt, awer direkt ophalen. Et kann net sinn, datt dat dee Dysfonctionnement do esou virugeet. Mir hunn als Chamber Kontrollfunktioun iwwer all Ministère, iwwer all Verwaltung an och iwwer d'Police an och iwwer d'Justice. A wa mer hei feststellen, datt et grav Dysfonctionnementer gëtt, grav Verstéiss géint den Dateschutz, da geet et net duer, eis ze vertréischten op den Hierscht. Da musse mer soen, do musse Mesures urgentes direkt geholl ginn, datt net méi Dausende vu Leit, a Police a Justice Zougrëff hunn op Daten, déi net hätten däerfe gesammelt ginn, déi och kee Sënn erginn, well se Faite betreffen, déi ni poursuivéiert goufen an déi éiweg laang gehale ginn. Dat däerf net méi sinn. Domadde muss Schluss sinn. A mir als adr soen, wann d'Regierung dat net fäerdeg bréngt, déi Saach do a kierzester Zäit anzedämmen, da wäerte mir hei e parlamentareschen Untersuchungsausschuss fuerderen.